First World War hei rih sw kan the, Second World War sw kan the, heikumna Third World War thu tabui khou ruina kahow puni cho? Expert nunc ruina khwan pat bammei thei layna, Antarctica khou kaniw hei resource swna phangtawmei tuang puat ruina Third World War hei tiipat nuh e twna lwmna bam e. Tabui sw tina cho Antarctica khou hei phangtawmei puat ruina rih tisw nuh e tw bammei hei. Tiki thu, mi kumhmei tuang rih khou ruina ngak thuak khang treaty akhat thu daihmei nai. Tabui treaty cho tabui ganv khou, Antarctica Treaty 1959. Mi tuang treaty hei follow sw chuina sw ngam e tw tei Antarctica khou hei any problem pat bam sini, rammei tei kandihmei guay conflict nai bam sini, mei ruina kalou nuh e, Third World War khou ruina ngak thuak nuh e, Antarctica zaeng khou ruina. Kabam asan san tu ruina kalam azuh ruina rih hei sw pung the twna ping bam tuang. Aniw ruina thay the, news khou azuh pat the, Iran, Israel ruina, rammei tei India, Pakistan ruina, tabui tabui Ukraine ruina, Russia ruina, tabui rih sw bampui, bampui zaeng khou ruina Third World War hei guang nuh e twna lwmna bam e. Heikumna meic kang suang hianmei tuang list akhat khou kazaumei hei tabui cho tabui ganv khou Antarctica khou hei thau phangtaw bammei tuang chang hei kaihak the, mi hei thau ruina phangtaw tuang cho tiki Russia ruina kaniw hei resource sw ganv khou hei phangtawmei thu oil reserve thau hei kailiangna nai bammei hei taw hei Antarctica khou kailiangna nai e twna sa e. Heikumna taw hei kandihmei guay hei akumhmei tw tei mi bam khou tei kakaipouc sw nuh puni cho twmei ti the. Heikumhmei zaeng khou ruina kandih khou advance sw liangmei tuang country hei conflict patna rih dai sw nuh e, Third World War ni pat nuhmei tuang chance nai e. Heikumna first khou thu Russia ruina asei daw luan oil reserve, thau tuang reserve hei Antarctica khou phangtawmei tuang lam akhatna sa zauc khou, Russia hei phangtawmei hei 511 billion barrels of oil hei ni Antarctica khou nai bammei tei tabui twn cho tabui ganv khou Weddell Sea samei bam guay mei tuang thau reserve hei Saudi Arabia khou taw kandih khou oil reserve hei daic riang the bam tuang the, tiki thu hei khang suang kanei hianna thau hei reserve hei na bam ti tei taw hei Antarctica khou hei Russia ruina phangtawmei tabui area khou cho tabui ganv khou Weddell Sea tuang area khou e. Heikumna asei daw ruina phangtawmei tuang oil reserve Antarctica khou nai bammei hei kandih khou daic liangmei the tw e, gay liangmei the. Heikumna kandihmei guay ruina hei ta thay the ataw thu. Mei ta thowkumhmei ruina kakaipouc sw ngammei mei thu kandih khou lungc gay liangpui mei sw puni the twmei tei kandihmei guay ruina ni thay the. Russia ruina mei bammei phangtaw the twna kamei ra nuh mak ge. Kalam thu Antarctica hei ganv khatna tuang sin country ra mak ge. Antarctica hei kakaipouc mak ge. Kummei thu Russia ruina mei tuang area khou kaniw hei thau phangtaw the twna kaniw hei la nuh mak ge. Kalam thu mi tei kakaipouc mak ge. Kummei zaeng khou ruina khou hei conflicts pat nuhmei tuang chance peyna nai the. Heikumna mi tuang Weddell tuang Sea, Weddell Sea tuang region khou hei angak liangmei thu akhat nai samei kiu thu, mi tuang area khou hei UK, Argentina, Chile kaniw ganv thumh ruina mi tuang area thu aniw scientific tuang expedition na mi tei any research swna takei bampui bam di cho twna sa tuang. Mi tu aniw tuang area di cho, aniw ruina scientific research takei bampui bam di cho sa tuang. Mi bam kha khou khou Russia ruina phangtaw tuang di da oil reserve hei kandih khou daic liangmei tuang. Kumna mei tuang territory khou tabui sw twna cho hei di importance sw bammei tabui ganv khou mei tuang territory khou tina se, mi tuang area khou tina kandih khou hei daic liangmei tuang oil reserve twna nai bammei hei Saudi Arabia khang suang charuk kanei hei buna nai bammei tei ataw taw swna presently kandih khou daic liangmei tuang oil reserve thau dui hei naina bammei khou tei re twna sa e. Mi bam khou hei danger swmei akhat thu tabui cho tabui ganv khou hei geographically samei thu location hei peyna sensitive swmei bam akhat e twna sa e. Ram hei khatna environmentally protected swmei tuang area e twna sa e. Environment ta protect swloumei tuang area heikumna geopolitics sensitive samei kaba khou thu mei bam khou tei country azuh ruina claim sw karina aniw scientific research takei bam tuang de mei area thu hei tuang area thu aniw rui reserves talou tuang de twmei tuang area akhat ruina ganv khatna rui sina thau chomei thei dam ge Argentina, Chile, UK, Russia kanu kumna guang kari bam tuang the. Mi tuang thau dui Russia ruina, thau dui reserve hei Russia ruina phangtawpui bam hei British Antarctica Territory twna ni sa e. Kumna country azuh ruina mi tuang atuang area de, mi tuang tu atuang area de, atuang area de twna hei zu rui sa bammei hei kaguayna ta tabui kaw bo contested zone sa e. Mi tuang bam hei kanu hei clear mak kina, clarity mak kina, mei tuang aniu bam siangpui bam the twmei ni thay dat mak kha si. Heikumna mei tuang contested sw tamei tang hei Antarctica Treaty 1959 hei kaniw hei sign sw the. Heikumna mei tuang treaty khou samei ki thu, nangniw hei claim sw karina bammei ti hei atuang de, atuang area de, atuang area de tw bammei ti hei thak tho twpui tuang e. Heikumna kaniw hei nuna rauna swlou tuang the, sign swlou tuang the. Heikumna tabui thiak khou ruina katuang tei resource ta kei khang, tabui thiak khou ruina katuang tei station lungc thau khang twpui ganv khou cooperation nai karina, help sw karina sw khang di the twna nuna na sign swlou tuang e. Heikumna mei tuang treaty hei nai bam sini, mei tuang area hei peyna contested sw bam de, mei tuang area hei peyna claim sw karina bam de. Mei tuang claim hei taw hei danger sw puni the, escalate sw puni the, peyna mei tuang claim hei gairan gairan swna danger swmei nuhmei tuang chance nai e. Tabui sw khou ruina cho twpui ganv khou hei Russia ruina oil reserve thau dui hei reserve hei zu naimei tei katuang tei discover swpui tang hei ataw hei result how puni the. Kandihmei guay tabui thiak thau puni cho twmei tei mei tuang oil reserve hei phang tawpui tang. Kalam thu katuang ta kapouc sw swmei thu, kandih khou dei thau loumei tuang kandih sw nipui zaeng khou rui. Kumna ataw hei zauc kai khou, kumna Russia ruina asei daw hei thau dui phang tawmei hei ruina tabui tuang conflict tiipat puni cho kandih khou hei, kandih ruina tabui react sw puni cho, tabui act salou puni cho, kandihmei guay hei rey rey bam puni dai twmei tei, mei tuang thau hei phang tawpui tang ruina kandih khou hei rih tiipat puni cho, rih tiipat lak cho twmei tei zauc khou, kandih kun padeih ruina tabui thiak sw puni cho. First khou thu tension nai liangmei hei tabui khou rui cho twpui ganv khou hei, mei tuang claim azu, mei tuang area hei claim gay riangmei tuang area khat swpui zaeng khou ruina thau ruina UK ruina, Argentina ruina, Chile ruina, kumna Russia rui ni ataw hei claim sw bam da. Heikumhpui zaeng khou rui, khou hei peyna danger swmei hei kumna kandih kun padeih hei spread sw pat nuh e mei tuang claim, mei tuang problem hei kandih khou. First khou thu UK, Argentina, Chile na bam tuang de tiki thu ataw hei Russia hei kahow da san ti ci. Mei thau dui phang tawmei tang ruina aniu thay nimei ruina khou hei danger sw liangmei ta khat, danger sw liangmei tuang part tabui cho twpui ganv khou hei, UK, Argentina, Chile kanu ganv thumh khou sw bammei phauna thu, mei tei Western mei nunc sin de, Western bloc de, tiki thu Russia tu East mei ni si. Samei ki thu Asia mei na. Kumna Russia ruina katuang tei taanv than thau e tu tei China ni kazauh dat ni tuang si. Kumna mei tang thau kazauh khang kazi bo, BRICS country kazauh khang kazi bo, BRICS country ni Asia mei tuang gay tu kazauh na. Kumna Antarctica tuang Treaty 1959 khou ruina nuna roumei akhatna de re, samei ki thu mi bam khou resource exploit sw nuh mak ge, samei ki thu thau dui nai bam tini sum pat nuh mak ge hei di da. Thau dui nai bam ni la nuh mak ge, tuni energy peyna sum pat nuh bam tini sw nuh mak ge, tuni minerals azuh nai bam tini mining sw nuh mak ge twmei tuang ta treaty nai na. Kummei tu tei thau dui hei zu nai bammei ta kandih khou dai riangmei tuang oil reserve hei la nuh mak khe hei di, hei di kan la nuh mak khe, mi tuang treaty theilayna. Kummei tei tabui khang thau dui hei zu nai bammei ta kumna lou bang tha tingsaeng za. Tiki thu country azuh thu hei ta piu makna, hei ta nai bam sina, hei ta nai e twmei tei kakhatlou makna resource tei peyna exploit sw khang target naina sw bammei nai. Example sa khou Russia, Russia hei thau dui reserve hei phang tow bammei hei kanu tuang target thu mi tei thau dui hei sum pat khang twmei tuang idea de. Thau dui sum patmei sam thu resource exploitation khou ta puni the. Heikumna thowkumhmei tuang country ruina mi tuang limit samei ki thu mi tuang treaty theilayna resource tei sum pat nuh mak ge, resource exploit sw nuh mak ge twna twloumei tei mi tuang limit hei cross sw e tu tei kandih kun padeih ruina rih sw nuh e, kandih kun padeih conflict guang nuh e. Taw example tiu Russia hei taw kahow bam the, kaniw hei mi tuang limit hei cross swna tatpui ganv khou hei mi tuang treaty tei kakhatlou makna tatpui ganv khou hei kandihmei guay ruina tabui reaction gang puni bo, tabui response gang puni cho. Aniu hei thau dui sumhmei hei fossil fuels samei tei ni, fossil fuels, crude petroleum kanu hei thau dui sumhmei hei non-renewable resources na, resources hei limited di the, tiki thu demand thu khatsinna limited mak ge, limited phaan tei increase swlan swlan de, demand thu gayran gayran, kahawmei thu gayran gayran tiki thu resource thu limit sw bam thena si. Heikumhpui ganv khou thu last khou thu upai makpui ganv khou hei Antarctica khou thau dui gang sum nuh na, mining sw nuh na. Thau dui mining gang sw puni, Russia hei guang pan the sa khou example swna Russia ni kazauh dat mei di si. Heikumna Westernmei ruina influence sw bammei ti hei Russia, China ruina against sw puni twmei ta expert nunc ruina kakhan bam e. Heikumhmei tuang hei situation pat bi gan khou thu mei tuang Antarctica tuang area khou hei sibai azuh hei deploy swlou nuh e, sibai azuh lou nuh e. Heikumna conflict azuh pat nuh e. Heikumna resource zaeng khou ruina rih sw nuhmei tuang puat peyna nai the khou hei. Tiki thu mei guay khou ruina ngak thuak nuhmei tuang pu nai bo mak ge. Tiki thu akhatna nai, kachang akhatna nai, mei ki thu Antarctica Treaty 1959 mei khou ruina tu ngak thuak, mei tuang treaty ruina mei tuang conflict guay ngak thuak nuh e. Thowkumhmei mei tuang treaty ti hei piu chuina piu bam e tui tei, mei tuang treaty lam katina kathay kazauh khou, mei tuang treaty hei 1959 December 1 khou sign swloumei hei members lu kanei bu rui e. Tiki thu ataw thu members charyn piram gay rui the, 50 hianna nai the members ning guay hei, members samei thu country nunc. Heikumna mei tuang treaty hei June 23, 1961 khou hei amend sw dat katuang e. Samei ki thu katun ta nai bammei tuang provision hei tii kalaimei ganvsaekc, changing swmei tuang ganvsaekc nai dat katuang e. Heikumna mei tuang Antarctica tuang treaty hei khou naimei tuang provision ganvsaekc zauc khou, number 1 khou thu Antarctica hei thowkumhmei guang bam nuh e, thowkumhmei katun ta resource ta kei bam nuh e. Mi hei khat sina ganv khat ta suksi kari kang sw nuh mak ge. Kumna Antarctica hei khat sina resources ta exploit sw kang, resources ta chu tana kang sinsw nuh mak ge. Tiki thu peaceful purpose, nchu nzakmei tuang purpose khang rui thu sinsw nuh e Antarctica hei. Number 2 khou ruina, mei tuang Antarctica tuang region khou hei scientific tuang resource samei ki thu katun ta tabui bui nai bam bo, tabui khouringh nai bam bo, ram tei katun ta tabui bam bo, ram tei heikumhmei tuang scientific resource sa tu thay the, sa dam mak se ni, mei khang freedom swna ta kei ni tuang the twmei the. Number 3 khou ruina katun ta territorial claim samei kaba kiu thu, mei tuang atuang lam de, atuang lam de, atuang lam de twmei tu khat si mak ge. Mei tuang no man's land sa nina de hei the. Samei ki thu Antarctica ganv khatna sina kakaipouc mak ge. Kumna mei tuang hei khat si nation mak ge. Atuang kandih de, atuang lam de, mei tuang area atuang de twmei tuang khat si mak ge. No man's land hei de, kakaipouc khat si nai nuh mak ge twmei tuang the. Number 3 khou mei tuang treaty thei rana zauc tiu khra tu ai samei tei Chile, Argentina, UK, Russia kaniw hei mei tuang lammei atuang de, Weddell Sea khou tei atuang de ram de bam tei thak tho hei de. Kumna number 4 khou thu mei tuang Antarctica tuang lam khou hei, Antarctica tuang continent khou hei khat sina nuclear hei tiipuak kai nuh mak ge, nuclear testing sw nuh mak ge, tabui sw nuh mak ge. Katun ta khat sina nuclear radio, kumna radioactive waste ni khat sina katun ta lou nuh mak ge. Kalam thu mi tuang bam thu than thiak tana resource nai bammei guay, lam bam nuh e, dui bam nuh e, ram tei tabui bam nuh e, khat sina sw tana nuh mak ge hei the. Number 5 khou ruina, mi tuang treaty hei ngakchui ni ngakchui mak cho twmei tei observers tuang country azuh nai, mei tw ruina zauc puni e. Mei tuang treaty hei ngakchuina ngak nina re, khat sina sw kai nuh mak ge hei the. Number 5 khou ruina, dispute solution. Samei ki thu any country baih baihmei re, mei tuang Antarctica lam zaeng khou ruina resource hei, ramei tei scientific tuang resource azuh takeipui zaeng khou ruina dispute problem lam zaeng khou ruina pat le tui tei nchu nzakna negotiation swna pary rana talk swna mei tuang problem hei solve sw nina re. Nuna mak bammei tei ni, country akhat khat nuna mak bammei tei mi tuang treaty ruina cham chamna simple swna gyan ta nuhmei thu mi tuang Antarctica tuang lam thu nchu nzangpui bam de, ecologically, environmentally tabui bui khat sina mei bam thu sw tana nuh mak ge, chu nzakna peace swna nai bam khou do. Kumna resource takei bam ni peacefully takei o, kage naimei tei takei bam o, atuang de lam de, ramei tei gay gimei tuang panuhmei, ramei tei mei tuang lam hei sw tana nuh mak ge twmei tuang na di da. Kumna mei tuang treaty rei mani raimei tuang fact kan sek zauc khou, Antarctica khou hei mining hei nuh mak ge. Mining samei ki thu mineral swn patmei, coal swn patmei, ramei tei thau dui swmei, fossil fuel swn patmei. Mi hei nuhmei tabui tuang treaty khou rui cho twpui kan khou 1991 Madrid Protocol di e. Mei tuang 1991 Madrid Protocol hei 2028 phau khang valid swlou e. Tiki thu mei hei 2028 tang e tu tei mei tuang protocol hei kasiam kalai da nuh e, ram ta lagan da nuh e, kummei tei negotiate sw da han nuh e. Kumna mei loumei hei tingsaeng zaenglou zuimei tuang hamh mak ge na, 2048 phau na de, heikummei tu lagan nuh de. Kum 2048 tang e tu tei mining hei nuh dat tha. hei de. Nuh dat puni tha hei de. Kumna Antarctica Treaty hei tabui kin kazauh bo twpui ganv khou 1972 Conservation of Seal, 1980 Conservation of Marine Living Resources, 1991 Environmental Protection Protocol hei khen kazauh e mi tuang treaty bangc khou hei. Kummei tu tei khra tu samei ta mining ban, 1991 Madrid Protocol tw bammei 2028 phau, 2048 phau hei valid sw e tw bammei ti hei, ti hei Antarctica Treaty 1959 bangc khou nai e hei di kan. Heikumna thowkumhmei country ruina mi tuang treaty hei ngak mak ge tu tei country akhat akhatna ta hei kaniw hei challenge sw twna mak khe. Tiki thu country kandihmei kun padeih, kandih kun padeihna bammei tuang country azuh tei challenge sw tu le cham the. Tu le kacham the. Kummei tu tei hei tuang conflict khou ruina ngak thuak nuhmei tuang akhatna kachaeng naimei ki thu country azuh ruina mi tuang treaty tei respect sw e tu tei ramhmei tei mi tuang treaty ti hei enforce sw dat han hanna bampui e tu tei. Tiki thu taw hei danger swloumei thu tabui cho twpui ganv khou mi tuang treaty ti hei kansaek violate swmei nai e. Heikumna violate sw bam ti sini thow ruina zauclou de nina, nang violate sw the swmei twmei tei zaucloumei tuang mechanism kansaek hei ga tuang. Kumna ataw aniw thaymei akhat ruina ganv khat ruina mi tuang treaty ti hei violate sw khou lou e tu tei ganv khat ni violate sw dat nimei. Ramhmei tei ganv khat rui guang e tu tei ganv khat ruina support sw kari, ganv khat ruina zauczih kari bui thu pat nimei e. Kumna ataw nkham khou ruina Indiamei hei Antarctica khou tabui thiak khou bam bam bo twmei ta zauc khou. India hei Antarctica Treaty swna bammei hei, member swna bammei hei 1983 khou ruina bam tuang the. Kumna India hei Antarctica khou resource station hei kathumh nai, Dakshin Gangotri, Maitri, heina Bharati ta bammei tei. Tiki thu Dakshin Gangotri thu ataw hei laganv kan the. Kumna ataw taw nai bammei thu Maitri le Bharati ne ri the. Resource station hei Indiamei tuang Antarctica khou. Kumna Indiamei mi tuang resource centre naimei hei scientific resource khang ramhmei tei chuzaenghmei tuang phungc guang khang heikumhmei tuang idea khang ruina nai tuang e. Kumna ataw hei kusan khatna thalou ni e. Samei ki thu Antarctica khou conflict pat the kandihmei guay ruina. Conflict pat pui ganv khou India ruina tabui step la nina. Thank you mei guayna ta.